Da, i ono što nismo rekli je da sam roman u podnaslovu glasi pripovest o novim ljudima. Dakle, to su ti novi ljudi i da ne propustimo da kažemo 60. godina 19. veka, možda čak i ranije, dakle ovaj roman se objavljao 63. Na državnom planu u Rusiji se dešava jedna želja za reformom, da postoji više obrazovanih ljudi, da postoji više onih koji će prosto dostići one nivoje obrazovanja koji će biti potrebni za nove poslove i tako dalje i tako dalje. I ključna stvar je 61. se ukida kmetstvo u Rusiji, da ne zaboravimo da to kažemo. Dakle, eto i da uzmemo samo to, da sigurno možemo pomenuti i druge, kako da kažem, prelomne društvene ili važne društvene trenutke tog perioda. To već stvara jednu klimu koja može da napravi te nove ljude kojima će se Černiševski obraćati. I ono što mi u prvom poglavlju posle tog uvoda saznajemo, mi odmah krećemo u priču o Veri Pavlovnoj koja je glavna junakinja ovog romana i to prvo poglavlje nosi naziv Život Vere Pavlovne kod roditelja. Pa eto, profesorka, možda da nešto kažemo, evo ja sam i nekoliko citata izdvojila kakav je život Vere Pavlovne, odnosno iz kakve porodice ona dolazi. Dakle, njen otac je Pavle Konstantinović Rozaljski, majka je Marija Aleksejevna, ima i brata Feđu koji će biti važan upravo zbog Lopuhova. Njena majka je meni jedan od najdražih likova u ovom romanu i to je taj trenutak kada će ovaj roman možda imati taj vodviljski karakter, ali evo da prepustim vama da nam kažete iz kakve porodice zapravo dolazi Vera Pavlovna, šta je nju formiralo? Ta porodica je kao neke porodice iz romana Dostojevskog, a moram da kažem, trenutak u kom se pojavljuje roman Černiševskog zapravo je uzbudljiv trenutak, zato što tu zajedno sa Bjelinskim, sa Hercenom, sa samim Dostojevskim, koji takođe ima iskustvo pobune, dekabrističko iskustvo i iskustvo progona, vi vidite da zapravo u rusku kulturu i u rusko društvo prodiru sasvim nove ideje o društvu i o njegovom uređenju. Tako da Černiševski nije zapravo bio usamljen u svemu tome, možda je bio usamljen u tome što zapravo nije imao neke pokrovitelje koji bi ga spasli zatvora i progonstva ili nije imao sreće, ali te ideje koje je on zapravo promovisao već su tu kružile u petrogradskim i moskovskim književnim i kulturnim krugovima, tako da je to taj neki trenutak rađanja ideje o novim ljudima i trenutak kada novi ljudi i u književnosti i u filozofiji stupaju na scenu. Interesantno je, međutim, da je zapravo Černiševski dao prednost Veri Pavlovnoj među svim tim novim ljudima. Znači, dao je prednost ženi i uprkos tome što mi imamo vrlo interesantne partnere njene, ona zapravo nekako od početka do kraja romana vodi tu neku priču o promeni. Ona je nosilac promene, a sami ste rekli da je posvećen roman ženi Černiševskog i roman se i završava jednom vrlo interesantnom epizodom u kojoj se pojavljuje zagonetna žena u crnom, koja se kasnije pojavljuje obučena u belo, ali interpretatori kažu da je to zapravo žena samog Černiševskog, koju on bio upozorio, ako se udrž za mene, to će biti jedan neizvestan put, otići ću na robiju, otići ću u progonstvo. I ta završna scena takođe pokazuje taj zanos gde on veruje da će doći do promene. Tako da imate posvetu koja je posvećena njegovoj ženi, kraj koji se zapravo fokusira na tu tajanstvenu ženu u crnom koju možemo doživjeti kao neki simbol slobode i glavnu junakinju Veru Pavlovnu koja zapravo prolazi od početka do kraja kroz ceo roman, bez obzira na sve likove. Ona je zapravo po meni glavni lik ovog romana, tako da je interesantno da je taj novi čovek zapravo žena.